Высматривая в автомобилях личные вещи, оставленные владельцами, 30-летний выходец из Закавказья разбивал стекло и проникал в салон. Задержали правонарушителя через несколько часов после того, как посреди белого дня на глазах у прохожих с припаркованного на улице Калантаевской «Мерседес» он украл сумку с документами и деньгами в размере 10 тысяч гривен. В ходе обыска полицейские изъяли более 10 сумок, происхождение которых вор объяснить не смог. Сейчас полиция устанавливает владельцев вещей. Відповідно до чинного законодавства, чоловіку загрожує до 8 років позбавлення волі. Правоохоронці звертають увагу громадян на вилучене у підозрюваного майна. В разі його впізнання просимо звернутися до відділення поліції номер 1 Одеського районного управління поліції номер 1 за телефоном 048-799-49-66 або на спецлінію 102.